សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនិយាយមេរៀនមួយគឺតកតូននឹង normal hemostasis អញ្ចឹងពេលដែលយើងហូរឈាមហូរឈាមហើយមកស្ទុបបាត់ហូរឈាមគឺដោយសារពួកហ្នឹងអញ្ចឹងជាទូទៅពីមុនយើងតែងតែបញ្យលអ្នកជំងឺមិនមែនពីមុនទេតែជាទូទៅយើងតែងបញ្យលអ្នកជំងឺថាពេលដែលយើងឈប់ហូរឈាមហ្នឹងគឺដោយសារ platelet អាហ្នឹងជាភាសាសាមញ្ញទេប៉ុន្តែគ្រូពេទ្យយើងត្រូវដឹងថាអាការដែលឈប់ការហូរឈាមដោយសារពេលដែលយើងមុតឈប់ការហូរឈាមហ្នឹងមានកត្តាអីខ្លះចូលរួមណាអញ្ចឹងយើងនឹងនិយាយមេរៀនហ្នឹងអញ្ចឹងស្អីគេ hemostasis អញ្ចឹង hemostasis និយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់ពាក្យ emo មានន័យថា blood stasis មានន័យថាស្ទះឬក៏ឈប់ណាស្ទះហ្នឹងគេហៅ stasis អញ្ចឹងពាក្យន័យធម្មតាគឺ stop of bleeding បានន័យថាឈប់ការបញ្ឈប់នៃការហូរឈាមអញ្ចឹងអានឹងគេហៅ hemostasis ណានៅពេលដែលយើងនិយាយ bleeding អញ្ចឹងយើងលើគិតទៅលើ blood vessel អញ្ចឹងហូរឈាមចេញពីសរសៃ blood vessel អញ្ចឹងហូរឈាមពេញសរសៃអញ្ចឹងបើយើងគិតទៅលើសរសៃហ្នឹងវាត្រូវចែកជា2ទៀតវាមាន artery អតែហើយជាមួយនឹង vein ណាអញ្ចឹងវាត្រូវចែកជា2ហ្នឹងទៀតពេលខ្លះយើងអាចromus យើងអាចសោះយើងគិតទៅលើ source អញ្ចឹង thai or source ដែល bleeding ថា bleeding ហ្នឹងមកពីអតែឬក៏មកពី vein ឬក៏មកពីអតែដែលធំឬក៏ vein ធំឬក៏អតែតូចអញ្ចឹងយើងអាចគិតទៅលើ source of bleeding ទៅលើលក្ខណៈរបស់វាអញ្ចឹងយើងគិតទៅលើ blood vessel blood vessel យើងរាប់ពី smallest អាទូចទូចបំផុតទៅដល់ largest ធំបំផុតណាអញ្ចឹងដូចពួកអីគេពួកដូចពួក capillary អញ្ចឹងអាសរសៃឈាមតូចៗអញ្ចឹងសរសៃឈាមធំយើងមកវាបញ្ចប់ចុងក្រោយដោយសារពួក capillary ហ្នឹងឯងអញ្ចឹង capillary ហ្នឹងវាមាន vein វាមានតែវាមានអីនៅហ្នឹងអញ្ចឹងអានេះគេហៅ capillary អាកន្លែងដែលទូចបំផុតអញ្ចឹងការផ្លាស់ប្ដូរ oxygen ផ្លាស់ប្ដូរ CO2 អាកន្លែងទៅហ្នឹងឯងការចិញ្ចូល CO2 oxygen ពីទ្រីស៊ុយគឺនៅកន្លែងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនិយាយ capillary យើងនិយាយពី vein venule អាទូចទូចហ្នឹងហើយនឹង arteriol អញ្ចឹងបើសិនជាពួកហ្នឹងមានការហូរឈាមវាធ្វើឲ្យយើងចេញជារោគសញ្ញាអីគេអញ្ចឹងជាបេតិឃាអញ្ចឹងបេតិឃាហ្នឹងគឺក្ហមអុចទូចទូចហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថាបេតិឃាហើយយើងប្រែមកវិញថា small blood vessel bleeding អញ្ចឹងភាគច្រើនយើងឃើញនៅក្នុងអីឧទាហរណ៍មួយគឺនៅក្នុង ITP អញ្ចឹង idiopathic thrombopenic purpura ឬក៏ immunologic thrombopenic purpura ហ្នឹងយើងនឹងមានមេរៀនមួយនិយាយពីបញ្ហាហ្នឹងអញ្ចឹងធំជាង artery គឺ vein ណាអញ្ចឹង vein អញ្ចឹងនៅក្នុង vein នេះនៅពេលដែលមានហូរឈាមយើងឃើញចេញជាអី usually គឺនៅក្នុងទីស៊ូនៅក្នុងជាលីកាអញ្ចឹងវាចេញជា ecchymosis ឡើងជួមណាអញ្ចឹងឡើងជួមហ្នឹងមានន័យថា large or soft tissue bleeding អញ្ចឹងអានឹងមានន័យថាការហូរឈាមអានឹងណា vessel អ្វីដែលយើងហូរឈាមដែលយើងបារម្ភជាងគេគឺ artery អញ្ចឹងបើសិនចិនតែធ្វើការវះកាត់អាចបាញ់មកឆ្វាច់ឆ្វាញ់ហ្នឹងគឺតកតងនឹង artery ហ្នឹងឯងអញ្ចឹងគឺ blow out អញ្ចឹងអាចសៃឈាមអាតែហ្នឹងគឺបាញ់សាហាវអញ្ចឹង blow out hemorrhage អញ្ចឹងតាម clinic គឺអាចឲ្យយើងដឹងថាវាមិនដែរបេតិឃាគាត់ទៅលើ small vessel ecchymosis គាត់ទៅលើ vein អាបាញ់មកឆ្វាច់ឆ្វាច់យើងគាត់ទៅលើអតែអាហ្នឹងអាចឲ្យយើងដឹងពីបញ្ហានៃការហូរឈាមដែរអញ្ចឹងយើងនិយាយ hemostasis អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យឈាមមួយឈប់កកវាត្រូវមាន component 3អញ្ចឹង3 component ក្នុង of hemostasis អញ្ចឹងដើម្បីឈប់ហូរឈាមបានត្រូវមានcomponent ទាំង3ហ្នឹងណាអញ្ចឹង component ទាំង3ហ្នឹងមានអីខ្លះអញ្ចឹងទី1មាន vessel ទី2មានអីគេ platelet ហើយទី3មាន clotting factor ចូលរួមជាមួយដែរណាអញ្ចឹងមានទាំង3ហ្នឹងបានធ្វើឲ្យឈាមឈប់ហូរអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនិយាយតកតង hemostasis យើងត្រូវគិតទៅលើ3ហ្នឹងតសៃឈាមតកតង platelet ហើយនឹង clotting factor ហើយ mechanism នៃការ
thôi ở chim chụp hố vì miền bay vì miền bồn đồng ca vậy đó vì miền bồn đồng ca dừng vậy đôi sừng khép chẳng không video ní dừng vậy đôi sừng khép hay video cái đó dừng năng vậy ai lùng ít hay dừng năng associate tệ tôn cho mùi năng chữ ngư mùi mùi mòn nè dừng tìm mũi tệ tôn blood vessel tệ tôn blood vessel dừng nơi bên là miền ca hồ chim ủ tờ hồ thá anh đi chia tờ sai chim chúng nó không có sai chiếm chúng cao sĩ ca đại ca không cái cái ca ta sai chiếm chỉ ấy cái hai ông đồ tiền là dồn chẳng hạn đấy chứ ông đồ tiền là dồn nhé ông đồ tiền là dồn ông đồ tiền là dồn nấy chỉ ta sai chiếm mỗi nâng ông đồ tiền là dồn anh ấy chỉ vé số chẳng ai chỉ ạ tè cái vài những ạ kết tế chẳng mình ca hồ chiếm chúng nó bây giờ mình cao chi em ta tuôn để tì robot blood vessel với thở ấy cứ với thở vaso constriction bạn này thấp thôi ở sai chi em người rối nằm bấy cùng ao chi em nâng vô tới cái lại nâng chuẩn bay bồi và vô tới với con đồ hồi chân thì chẳng luôn nhớ vì mình mấy cái này nâng nâng mũi với thở ở mình vaso constriction và tổ máu nạc ca đi pi với chỗ nâng không platelet platelet chẳng platelet nâng vì mình bay 3A chân A tìm mũi cứ activation A tìm bí cứ adhesion adhesion và này thật sự chốt aggregation aggregation và rắn aggregation chân vì mình bày năng chân ngủ tổ hoa thầm mình cao hô chiêm mình ấy chanh mau một đồng kế cứ factor vô vi li brand ná chân VWF anh ta xe chân VWF chứng VWF von Willer Brand Factor chứng bộ factor nâng cứ viết thật nữ stop collagen robot blood vessel nè nhé chứng anh ấy collagen chứng collagen robot blood vessel nâng cứ viết expose màu chứng nè chứng ngữ dân tài xua thà bà sơ xua thà bà sơn cho hồ chiếm ta sẽ ghi chuối chiếm mặt có dân tài lại thà platelet từ môn kê cả bất mến platelet môn kê cứ bộ vô lý lý brand phạt tờ nâng môn kê chứng không vô lý không đi gì robot platelet chứng vô lý lý brand nâng cơ kê rộp ở chỗ được không nâng này chứng vô lý lý brand nâng từ môn kê tôi tổ mà về hai platelet màu dân nằm dây làm ảnh mê riêng cao ở nâng dân dây samurai thế nhưng chân về hai platelet màu nhưng chân nằm nạ ca bập bân nâng vía activation ở platelet màu tí bí vì mà tôm nơi lơ volvilibren đầm bay tôm ba nơi khăn volvilibren vì trời miên receptor chân receptor chạp rồi viên platelet cho môi nâng volvibren chạp khăn nâng cả hai tháng platelet adhesion này nhưng chân khỏi máu vì chanh tiệt chân là ong đô tê lì dôm nâng vì chanh phụ thromboxan A2 hay cho môi nâng ADP chẳng adenosine diphosphate mình trí adenosine diphosphate hay nâng đồng thromboxan A2 chẳng phải hai bộ nâng hai platelet màu càng cho ràng tiết chẳng đồng nạc ca nâng cái hai platelet aggregation chẳng đầy dương tay dây tháng ở aspirin nhưng ta aspirin ở nẹ chẳng ngứa chìm xe chẳng ngứa cha để mình bánh hà bệ đố nhưng ở aspirin tới chìa mà sợi cổ chúng ai aspirin chỉ mà tới coi để say mấy cái này robot của aspirin nâng về từ block của thromboxan A2 chúng nâng về để biết block thromboxan A2 về thở ở chiếm nâng nghỉ co để chúng mình cái hai tháp platelet nâng cứ bộ ăn tí platelet aggregation chúng aggregation plakate nâng á chúng ăn tí platelet aggregation là những phần của aspirin là sao nâng ấy chúng mà dùng vô muối muối anh ấy dùng vô mấy cái này muối muối chúng ban platelet thôi chúng mấy cái này vì bắt tua vì tất cả ấy cái cứ clotting factor chúng dùng vậy để tồn vessel thôi để tồn platelet thôi chúng cái đó cứ để tồn clotting factor chúng cái vậy để tồn năng cầu á coagulation cascade chúng biết là cascade nó mình làm mấy chúng cascade nâng mình này thả waterfall tập trua dân nâng tí tiết nâng vô thả hết ấy cái hai vị trí cascade rồi gặp waterfall nâng chân nằm bay ban coagulation cascade nâng muối trời miến trời vô pathway bay chân pathway tì muối cái hai extrinsic chân intrinsic pathway tì bí cái hai thả intrinsic pathway hay nâng tì bí hay tì bấy cái hai thả common pathway ná
chẳng dương đừng vô pathway tầng 7 nâng bởi dương vô pathway tầng 7 nâng dương đừng đăng thà APTT test rồi có P test rồi có INO nâng hay bleeding time nâng rồi có TT thrombin time nâng thà cái thuật tới về miền này thả mệnh hay result bảo vệ bàn mà về prolong nâng miền này thả mệnh chẳng à nâng dương đừng dạy nâng video cả rồi xong.